Mandithabathe ithuba ndibulise kwisifundisi esikhoyo, ndibulise ku-coordinator nekomiti yakhe, president nekomiti yakhe, iindwendwe zipolitika zonke. Ngelithi igama lenkosi yethu uYesu Kristu, molweni wethu. Umgomo ebesihamba ngawo phaa kwiQueenstown region lahlekile ngale nto. Besisithi phofu le ngoma ibhuluculwa apha ibiyingoma ye-consultation yethu, besingachuzanga nje iculo kuba kuculwa, siye sahlala phantsi sagqiba. Besisithi ke phaa kwiQueenstown region, shade for the unseen is more powerful than the seen. Sayisekelezela kulaa ncwadi abaseKorinte besibini. Kungoko singetha amandla. Nokuba umuntu wethu wangaphandla uyesonakala, kodwa lo wangaphakathi uya.